Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yog. Hnub no tsis muaj dab tsi thiab kuv los thaij ib qho clip me me ais rau peb tau saib ua si nawb. Ntawm no yog thwj neeb peb yom, lawv ua yuav tiav lawm na. Tshuav nab tau thiab tshuav me me xwb ces nto puag saud lawm na. Ntawm no yog cov tsheb npib na yom. Clip no kuv yuav los coj peb mus saib txog tsheb npib tus kav lej yom, ntxhia lawv tias xav tsav thiab tsis tau paub thiab xyov los npaum cas, tab sis yog tias tau tsav lawm nws yeej yooj yim xwb na. Tsheb npib yog ib yam tsheb uas siab txias txias thiaj tsav tau thiab nws ho yog ib yam tsheb uas tsav yeej yooj yim xwb na. Cov no na tib co npib xwb na, cov no na, 10 log npib na cov no. Tsev no peb tab tom yuav pib hauj lwm na, ua hauj lwm hmo ntuj. Lub ntawm no yog lub kuv tsav, tsav lub npawb ob yom. Peb sawv daws mus saib ua ke na. Txog na, tsheb npib lub hoob qhav zoo ib yam no xwb thiab yom, yeej zoo ib yam li tsheb thuaj pais. No au tes tuav xwb co co thov nej cov saib txhob xav li cas thiab, phab nyab nyas nej ho txhob xav txhob twg txhob xav phem li cas rau kuv yom. Txog na, tsheb npib na, tsheb npib lub kav npib zoo li no na. Ntawm no yom, ntawm no yog xab viv, no yog tsa dab na, no yog es, no yog pha lum, ntawm no yog tso es ib yam li tsheb thuaj pais yom, koj ntsia cov no koj yeej nkag siab yom. Qhov no kuj yog es, qhov no txias txias, pais tom no ces kub kub yom. Saib, yog tias koj yog ib tug neeg tseem tsav tsheb lawm koj saib cov no xwb koj yeej paub yom. Qhov no yog lub no yog lub kev cuaj, ho lub no yog lub xum xwm thaum es tsheb nres tuag cav ntav toj yom, lossis tias nres ntav toj na yom, koj xum xwm koj nyiav lub no ces koj tsuj qhaj ces nws thaj tsam li 10 vib ntawd na, nws xob tau thaj tsam 10 vib ntawd. Qhov ntawm no ces txav rau xav pooj na yom, ntawm no na. Ho tus ntawm no ces yog npej mws, ho kav lej ces yog tus no na, tsheb npib na, tus kav lej yog tus no na. Nkag ib yam li tsheb cav xwb yom. Koj nias lub pob no na, lub pob nkag lej yom. Koj nias no thawb pais pem no ces nws dhia lej ob rau koj li os. Lub pob sab tom no na, lub no yog lub pob vaj. Ces thaum koj nkag lej koj nres tsheb koj yuav nkag vaj ces koj tsuj qhaj yom, ces nias lub pob no ces vaj. Ho tom no ces koj thawb no pem ces mus lej ob ces koj tsuj qhaj ces nws txiav lej. Tus lej npej hais tias koj lawv nkag cia ua ntej koj mam tsuj qhaj lub tsheb thiaj li tsis tas es las. Ho yog tias koj zoo yam li hauv vauj tej es tsuj qhaj nkag ua ke no ces lub tsheb nws txiav lab npaum txiav qab qab na. Tsheb npib na yog neeg siab kub kub tsav tsheb chua chua na. Nws muaj mus txog lej yim na, tsheb npib no. Koj thawb no pem lej ob ces koj nias lub no rub rov qab nram no ces lej ib na yom. Ces nws nkag lej yam tsheb cav, tsheb vem tsheb cav no yom. Thawb pais no ces nkag lej tas li tas li, tias ob, ces peb plaub tsib rau xya yim pem. Ces nias lub no rub no ces rov qab nqis yim xya rau tsib plaub ob ib no na. Koj nias no rub no ntawm no. Ho lub pob tom no ces nco ntsoov tias vaj. Ces thaum koj yuav nkag lej thuam ces koj nres lauj ces koj pum vaj no tag ces koj rov qab nias lub no na, nkag vaj thiaj nkag lej thuam yom. Nias vaj ces mam li los nias lub no ces mam rub rov qab no ces yog lej thuam na. Qhov no yog kuv qhia no xwb yom. Txuas ntxiv no peb mus saib qhov thaum kuv nkag lej seb pem koov tawj nws dhia cas na. Pem no na, ntawm no na yom, lub koov tawj tsheb npib na, nws muaj roj, nws muaj cua, muaj hauj cav thiab muaj qhua vais. Lub koov tawj no zaum no cua tsis tau txaus ces nws tawm xab tauv rau yus na. Thaum cua txaus ces qhov xab tauv ntawd nws yuav pawv lawm yom. Zaum no yog nkag vaj na, pom tus N na yom. Nws yog Vaj Hais yom. Nws muaj hais muaj laus thiab, tiam sis mas laus thiab hais ces sib txawv tsis deb xwb na. Piv txwv tias lej ob laus ces nws qeeb zog lej ob hais, lej ob hais nws ho qeeb zog lej peb laus no na, nws sib txawv li ntawd xwb. Nws tsis yog yam hauv vau es npej tias koj pais hais ib ces yog cov kaum lej ces koj mus hais ib ces nws yuav mus lej rau, nws tsis zoo li ntawd na. Yam li tsis no kuv yuav thawb mus rau lej ob na yom, kuv thawb yam li puag ta kuv qhia nej lawm na yom. Ces kuv nias lub pob ntawd kuv thawb no ces nws yuav tawm tus lej ob los no na. Ces npaj no nws dhia dhia li no ces yog tias kuv tsuj qhaj ces nws cia li nkag los mus rau tom no xwb. Nej ntsia kuv tsuj qhaj nws dhia dhia na yom, thaj tsam 10 vib na nws npaj laib tus lej cia na. Yog kuv tsuj qhaj na ces no nws nkag laib los rau tom no ces koj tso qhaj ces mus xwb no na. Ces rov qab nyiam lub pob sab xis no ces los rau Vaj. Yeej yooj yim li no xwb. Tsheb npiab no. Ho ntawm kauj no ces yog kuaj qhom huab thiab kuaj nab meem khwj tej ntawd na yom. Yog ntawm sab no na, nias lub pob ntawm no, lub pob no thiab lub pob no los yeej tau tag nrho nyob ntawm koj xis yom. Ces koj nias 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 tas zog na. Koj nias kom pem lub koom tawj no, kuv nias nias koom tawj tawm no na. Phab nyaj nyam maj mam ntsia co co thiab. Ces lwaj phaj xas. No yog qhom huab yom. Ces thaum tawm los qhom huab li no ces koj los nias lub pob ntawm no, txav es saib nab meem khwj thiab tej ntawd. Koj ntsia kuv nias, saib cua, no cua yog 8 lus. Xov tooj pom tshua zoo thiab na, 8 lus thiab 9 lus na. Nias ib teg, qhov no yog nab meem khwj na yom. Kuaj nab meem khwj kuaj saum kauj no xwb. Qhov no yog kis lus mev, maub fais. Rov qab yog cua ces thaum tas no ces koj rov qab nias lub pob tom qab no xwb na. Nias tas zog no ces yog tias nws tawm los no ces tsum xwb, tsum no ces koj cia li khiav xwb. Tsheb npiab nws yeej yooj yim no xwb yom. Ho thaum es koj yuav tsa dab na, koj nias koj tsuj qhaj, koj tsuj qhaj ceeb cia no ces koj mam li los nias lub xab vim no. Koj nias no kom, txhob maj tso qhaj na, tos lub pob es tas nws ntsais no, nws cig no koj mam tso qhaj ces koj mam li tsa qhov thus tom sab tas nws mam li tsa dab tau na. Yam li no kuv tso qhaj, ces kuv mam li los tsa qhov thus tom no na. Nej ntsia yom, qhov thus no thawb rau ntawm no, ces nws yuav tsa dab no na. Nws yeej yooj yim xwb. Yog nej leej twg ho xom cai no los pab nias ib tug mus xoo rau kuv thiab na. Tsheb npiab no muaj khwj khwj ua zog los no nyob rau nrog Suav no, zaum no thiaj tau tsav xwb na yom, neeg feem coob lawv tsis tau tsav dua npiab na. Npiab nws yeej yooj yim li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm clip video. Thov tsoom phooj ywg nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab yom.